lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. EM Rajesh Tripura ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. EM Rajesh Tripura ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha. Ayuk lokthung. Tipra Motha. Long live. Greater Tipraland. Hingke takhura bukhura tini Lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tinini salo o je joining rwnani phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tinini o salo je chini takhuk bukhurok joining rwnai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Tiprasa. BJP, CPM, IPFT ni yakarwi 26 family ni 67 voters Tipra Motha o joining khai paikha. Booth level committee ni president, chini borom gwnang BJP ni, o tabuk noni bwskango kisa kok sai khwnanai, tamni bagwi BJP yakarwi Motha happaikha. Hingke tinini je mane Tipra Mothani je tinini program, joining program, odi no ang agi to 2018 ni beson bo BJP mane karjokorta khai tongmani. Hingke o jaga no chini je pasta para mili Baikonha para school 46, 26 center booth, odini booth president. Hingke o jaga bo karjokorta mane BJP ni khai tongmani tio. Ang tabuk mane sorkar to emni gam no, gam bolte chini je songothon thini mote chwngno mane mondol president rok thini mote sai bujukya, mane thini mote karjokorta sai kam gam khaiya, oboni dara bai mane ang Motha dolo habwi joining program wngphaikha. Hamjagwi. Hamjagwi. Acha sir, tinini joining program ni bisingtwi bobo party yakarwi bwswk family ni bwswk voter phai haphaikha tinini? BJP, CPM, IPFT mile tini 26 poribar ni 67 voters Tipra Motha joining rw phaikha. BJP, IPFT, CPM boni agini party ni yakarwi phainai salo Greater Tipraland ni movement no strong khainani bagwi 2023 last fight, chwng bwskango o chini je Raima Valley o Tipra Motha no chwng kwrak khainani bagwi phainai salo Raima Valley bo 2023 o Tipra Motha no chwng sorkar tongwi phainai. Tabuk chwng joto jaga nugo ADC area o dole dole sal kwrwi aino Tipra Motha joining khai tongo. Bubagrani ideology Greater Tipraland, a Greater Tipraland no chwng mannani bagwi phainai salo sara Tripura no mahai khe chwng Greater Tipraland ni movement chwng khainai. Chwng phainai salo Bubagrani under leadership o Tipra Motha no chwng 2023 o sorkar samnani bagwi chini je para rok tongnai jotono tini kha bachalaijak je Bubagrani sara aro upai kwrwi, Bubagrani kaisa lama, bini lama twino chwng phainai salo chini borokno chwng phiyok lainai, chini ha chini naikol phang khaina nangnai, chwng keboni tola chwng tongglak, chini ha o chwng bumung simi se tongo, tabuk chini sason wngya, sason power ar kaisani yago, a power no chwng kiphilwi twi phainai Bubagrani under leadership bai. Jotono hambai. Kebo bai sason khaijak tongglak, keboni tola bai chwng tongglak, chwng se hani borok hinkhe, hani bwsa hinkhe, chwng se o hani no palna nangnai, o ha o je baknai, obo chwng se wngna nangnai, chwng kebo bai chwng bakjai tongglak, keboni yathai tola chwng tongglak. Boni bagwino kaisano lama, oboni chwng borokni yakni phiyokjani hinkhe, abo wngkha de Greater Tipraland. Chwng Tipraland ni birukya. Tipraland pho manthung, Greater Tipraland pho manthung, mungsa khoti kwrwi. Chwng Tipraland ni birukya, chwng sano chwng tini Greater Tipraland Bubagrani ideology bini naimung kaisano chini bisingo thainsa, chini bisingo unity, kaisa bai kaisa kanglai, CPM, Congress, BJP, IPFT hinlai chwng kaisano wngnai, abo wngkha de Tipra. Thanayo nukha no party IPFT hinwi. IPFT tamo kaisa party. BJP party, CPM party, Congress party. Chwng khe tamo Motha. Tamo jora tei Tipra rajyo khali khna kha je Kokborok rok tei party ni bumung rok tei organization. Tei Motha rok khali khna kha tamo jora tei Tipra Motha rok hinwi. Chwngno poila bubagrano salamo je chini kok tongo. Tiprasarokni kok tongo, chini borokrokni Kokborok, abo baino chwng salamnai, abo baino chwng bumung rwnai, Tipra Motha hinwi bubagrano poila salambo. Abo party Tipra Motha hinwi tini salamjakha bubagra bai, tani bagwi je chini kokno bo chwng kuchuk saka tisana nangnai, Tipra hinkhe tini joto sio je, Tipra tambo, Tipra bo hani. Chwng tabuk Delhi ro thangkha khe je Delhi ro thai phaijak borok rok bok sio. Tripura rajyoni baire je thanai North East, Uttor Purbanchal ni baire je thanai bok joto sio. Tripura bo jaga go siya, Tripura hinkhe tambo siya. Tini Tripura.